La sabia naturaleza. Cierto día, una familia decidió ir de paseo y acampar a orillas de un río. En este lugar habían muchas plantas, árboles, así como diversos animales. Durante los días que estuvieron ahí, los niños maltrataban a las plantas y jugaban bruscamente con los animales. Asimismo, todos los desperdicios y basuras los arrojaban al río, y sus padres no les decían absolutamente nada. La naturaleza los estaba observando, se enojó con ellos y se les presentó diciéndoles: cuídenme, yo les proporciono alimento y oxígeno para vivir. Pero ellos no le hicieron caso y continuaron maltratándolos, por lo que la naturaleza decidió darles una lección. A su hijo el aire le ordenó que dejara de producir oxígeno y al sol le ordenó que se ocultara. Pasaron apenas unos minutos y los niños comenzaron a ahogarse y se desmayaron. Sus padres desesperados querían ayudarlo, pero no podían. La oscuridad y la falta de aire les impedía hacerlo. La naturaleza, tan sabia como siempre, escuchó el clamor desesperado de la familia y en unos segundos hizo que todo volviera a la normalidad. Desde entonces, aquellas personas comprendieron la importancia de la naturaleza y se comprometieron a cuidarla.